Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak than rui neihlamei thuanriu ta re. Asai nanu bu tarik 13 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da khou. Imphal, February tarik 12. Churachandpur District Hill Town khou meipui nunc rui BJP MLA LM Khaute Manipur government kasiamhmei khou kazauh kanmei ta nuh ni makmei ndauhna protest tatkeina MLA kai gut khang sw kanmei khou security personnel nunc rui tear gas shell kapna alay kan the. Mi tuang protest rally tei Vaiphei Women's Association Churachandpur rui lang kan tuang e. Security personnel, Assam Rifle, Manipur Police khatni Rapid Action Force rui protest tat guangmei meipui nunc ta ding thak kan tuang. Kumna meipui nunc rui forces ta ntaw ndat layna MLA LM Khaute kai gut khang karam kanmei khou security forces tear gas shell tei kap han dat kan tuang e. Kumna mi tuang thiak pat kanmei tei kalanv khwang 11 zaeng khou e twna cham tei rui tithay kan e. Protest tatkei kanmei khou tei meipui nunc rui banner khatni placards khou LM Khaute sold out khatni Our Voices Unheard twna hylouna silian gay kan e. Kumna meipui nunc tei rui LM Khaute ta Manipur government khou rui resign swna separate administration demand khou lungh gutlou dat khang demand sw kan e. Kumna We don't want a popular government khatni Don't play with our blood twmei slogan ni kaw gay kan e. Meipui nunc rui protest ranv gut diang kanmei tei Kuki-Zo MLAs Nemcha Kipgen, LM Khaute khatni Ngursanglur Sanat kaniw rui New Delhi thangc rui virtual khou Manipur Assembly session khou kazauh kanmei tang rui e. Manipur khou bammei Kuki-Zomei nunc rui May kum 2023 tang rui Indian Constitution bang khou legislature kazauhmei separate administration, Union Territory swna tiilou khang demand swna guang kan tuang e. Tiki centre rui Manipur tuang territorial integrity hei subak makna lou bam puni de twna daw guang kan tuang e. Tamenglong, February tarik 12. District Administration Tamenglong le District Social Welfare Office Tamenglong rui kariuna February tarik 12 nung Indoor Stadium, Lower Ground, Tamenglong khou Atal Vayo Antyodaya Yojana scheme lam khou awareness program senior citizens nunc khang tatkei kan the. Awareness program khou tei Chunglemmang Kipgen, MCS, Additional Deputy Commissioner Tamenglong rui chief guest kumna Dr. G Machachunglu, Chief Medical Officer Tamenglong rui guest of honour swna kazauhlou kan e. Chunglemmang rui AVYAY scheme hei ganv sw kan thau nunc tuang lulung gay mbu thau khang kaniw khang syan dui katitna sini nkhalou khang khatni kaniw naw su kaimei ganv khou health care support tiilou khang tamhmei naina kasiamh kanmei scheme e twna sa kan e. Additional Deputy Commissioner Tamenglong rui District Social Welfare Officials guay ta mi tuang scheme khou ganv thau nunc district tuang kakun kakuai khou lungc bammei guay ta register swlou ngam khang tithay kan e. Chief Medical Officer Tamenglong rui ni AVYAY scheme lam khou guangloumei senior citizens khang kalam dinc nthanlou kan e. Mi tuang scheme hei ganv sw ganv thau nunc khang ngamv tiilou mbu khang Government of India rui kasiamhloumei scheme e twna sa kan e. Kamung khou tei resource person Kalangay Riapmei, Assistant Legal Aid Defence Counsel, DLSA, senior citizens nunc khang scheme azuh naimei lam khou salou kan e khatni legal point view khou ganv thau nunc khang kage naimei lat salou kan e. Awareness program khou tei guangloumei ganv sw ganv thau ringu mbu khang District Social Welfare Office Tamenglong rui blankets nsa nzatlou kan e kumna Singgup Ngam Thaimei, DSWO Tamenglong rui guangloumei guay ta thuanckumei lat sa ndauh kan e. Imphal, February tarik 12. Litan Village, Ukhrul District khou February tarik 7 nung rui kahouh kanmei issue lam khou kabiu rey kanmei Stalin Simre rui katuang video social media khou ku kanmei lam khou sa nthan pat kan the. Stalin Simre theilayna mi tuang video tei thow rui nam cho khatni thow rui social media khou tiku tuang cho twmei kamei thay mak ge twna sa kan e. Stalin Simre tei oja akhat re kumna Litan khou Tangkhulmei khatni Kuki communities tuang kai nunc mei ntei kanmei khou lung hamhmei ndauh kan e. Simre theilayna kamei Litan khou alauna khou rui lungcthau e kumna kamei Tangkhul khatni Kuki communities kakhou nzian kadanmei naina lungcguang tuang e tiki asei kapammei kariang kaluai kaimei nraw ngamlou bammei ta howlouna kalung peyna kabiu e twna sa kan e. Katuang video social media khou viral tat bammei ding khou tei kamei thu hospital khou ravzauc bam tuang e kumna mi tuang video tei nam kan e twmei ni kamei thu thaylou mak ge twna Simre tei rui sa kan e. Kumna online khou pat kanmei sansimei thiak khou sa bam gaymei tei alatmei mpeyna nai the twna sa kan e. Simre theilayna February tarik 7 nung tei kamei tingzin nchamna nunc khang tuition tiilou tangna kapammei Kasar twmei pu dang khou tarailoumei tang kakai han guang dat khang tat bam khou mi tuang sansimei thiak tei ariu kan tuang e. Imphal to Ukhrul Chang taanc bammei nunc rui chang tei kakai khou rui feet 5 daw nthuk ge kumna chang tei light ni lau chui rih mak ge twna sa kan e. Mi khou tei kapammeipu Kasar le chang kaanv khang sw bam khou chang akhat biak thangc kapammeipu akhat Jajo twmeipu ni ding bam khwan e. Chang zinghmei khwang kauhmei khou kaphat bammei ta torchlight kaplou khang sa tina kaplou tuang e twna sa kan e. Simre le kapammei Kasar chang kaanmei ta torchlight kap galoumeipu Jajo ta Kukimei chabuan ganv thumh rui guangna tabui zaeng kaniw ta torchlight kap tu cho twna agay kahouhmei ganv khou Jajo rui apammei nai chang how makna kap bam tuang de twna daw kan tuang e tiki mi ding khou mansei guang hapna Kasar ruc khou baanc kei bammei ta Simre rui kham khang guang kan tuang e tiki kata ni bai ranna bailou khou rui kabiu ranv sihlou the twna sa kan e. Simre theilayna kamei agay agi khang sw kanmei tuang mak ge tiki kapammeipu ta baanc kei bammei khou rui khamlou khang na guang kan tuang e twna sana kamei latlu tiipat khang khat sini sw kan mak ge twna sa kan e. Cham theilayna Simre ta Litan khou oja e twna thay bam gay tuang e khatni mi tuang area khou lungc bammei nunc rui chakhwang swlouna bammeipu e. Kamei Delhi University khou rui Mathematics khou first class graduate swmeipu e. Kamei Litan area khou alau nunc ta lairik chamlouna academic development khang taanv ranvna taanc bammeipu e twna cham tei rui sa ndauh kan e. Ntaw Litan area khou mansei azuh rui lungh puakmei naina bammei lungc khou Simre rui alanmei cham khou lwmlou mak khang khatni February tarik 7 nungc kaniw ruc khou baanc keylou kanmei nunc ta phupatna kazi naimei lat ncham ncheilou khang zaenghuay kan e. Imphal, February tarik 12. Kuki khatni Tangkhul MLAs nunc rui Litan khou latlu pat kahouh rap khou guang kariuna latlu kham khang karamlou kanmei khang ta thuanckumei ndauh kan e. Mi tei communal ideology ta ngam khang taanc kanmei taanv e twna Congress MP tei rui kakai khou chamlamei nunc guang ariumei ganv khou sa kan e. Litan Ukhrul District khou pat bammei latlu hei community kanei kak khou nthak makna thu bam di e. Tiki February tarik 12 khou thu gaymei datmei cham chwna bam e. Mi hei Kuki khatni Tangkhul MLA nunc rui kaganv chana political maturity tuang action sinthau tina e twna thuanckumei ndauh kan e. Tamenglong, February tarik 12. District Veterinary Office Tamenglong rui February tarik 12 khou free anti-rabies vaccination drive Council Colony Tamenglong District Headquarter khou tatkeilou kan the. Anti-rabies vaccination drive tei rabies ravpuat hei ngak ngam khang khatni mi tuang ravpuat hei mansei khou nang pan mak khang tamhmei swna tatkei kan tuang e. Anti-rabies vaccination drive khou tei si ringu daw khang pu kaplou kan tuang e. Mi tei District Veterinary Office tuang Field Assistant Damchuilung Kapmei rui zayna tatkei kan tuang e. Mi ta khou anti-rabies vaccination drive tatkeilou kanmei khou Council Colony, Tamenglong Ward number 6 khou lungc bammei nunc rui District Veterinary Office Tamenglong ta thuanckumei ndauh kan e. Duimei cham. Central Security Forces le Manipur Police rui kariuna tatkei kanmei operation khou Zang area khou function sw bammei nummei cadres ta chat ta tat kanmei khwang 24 lungc khou rui nimtow the twna police tuang cham tei rui tithay kan the. Nim kanmei nummei nunc tei KYKL khou rui cadres kathumh, KCP MFL khou rui kanei kumna KCP Apunba khou rui kathumh twna nim the twna tithay kan e. Gas cham. Asai February tarik 13 kum 2026 khou tarik 7 January kum 2026 khou gas booking swloumei serial number 14449 khou rui serial number 14724 nganv khang nzan dat puni. Tamenglong tingnai luan. Nanubu tarik 13 kum 2026. Lauthuan kalan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Nanubu tarik 14 kum 2026. Lauthuan kalan tingzin neih nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Meic kaguayna cham kingchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui kanganv makna thuanc ku e. Asai khang thu cham hei khou rui ngalou the. Nthuan khwang 10:30 keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.